Pag-isipan ko pa kung ano sasabihin ko. Ulit mo na. Okay. Magbilang ka naman. 1, 2, 3, go. Happy birthday po, sir. Yung... Ay, ulit! Nabati mo kay sir? Happy birthday, sir. I love you. Kayo mahal na mahal ko. Ayoko. Halina. Panoodin mo. Hi Sir Jay, happy birthday po. Wishing you a good health and more birthdays to come po. Happy birthday, sir. Happy birthday po, sir. Mag-ingat po kayo palagi. More birthdays to come. We love you po. Yun lang. Happy birthday, sir. Salamat po sa pagtanggap niyo sa akin dito. Wish ko lang po na sana bigyan ka po ng mahabang buhay. Yun lang po. Thank you. Hi sir, good morning po. Happy birthday po. God bless po sa inyong dalawa ni ma'am. More blessings to come po. Thank you po sa lahat. Para mainit ulo ni Jenny ah. Hi sir, happy birthday po. More birthdays to come. Ingat po kayo palagi. God bless you po. Okay, sir, PJ, happy birthday po. And sana marami pang store na mabuksan. Yun lang, God bless po. Hi sir, happy birthday po. More birthday to come para laging may papansin. Charot. Ingat po kayo palagi and then healthy po lagi sana. Mahal ka namin sir. Hi sir, happy birthday po. Wish you all the best. Sana po lagi kayong safe and healthy. Sana may papansin po mamaya. Abay po, maninigil na po ako ng rent. Hi sir, happy birthday po. Wishing you all the best po. And mag-iingat ka po palagi. Stay healthy and more birthday to come. Hi sir, happy birthday po. More birthdays to come, more life. Kasi po. Thank you po for being kind, understanding. And sorry din po sa lahat-lahat ng pagkakamali ko, sir. Happy birthday po. Enjoy your day, sir, and God bless po. We love you po. Si Kiana. Parang napadaan lang si Kiana. Di po sir Jay. Sana lahat po ng wish nyo ay matupad ngayong birthday nyo. Good health, more birthdays to come, and God bless you po. Salamat po sa pagiging mabait na boss namin. Thank you po. Mabait daw ako. Hey sir, happy birthday. I love you. Ingat po kayo palagi. Mahal na mahal ko kayo. Huwag nyo na ako papabalikin sa Batangas. Mahal na mahal daw ako ni Charlie. Ngayon ko lang siya nakilala.